Сізді көптен бері іздеп жүргенбіз анам. Ну, в общем, сіздің қызыңыз бар. Сіздер адашып отырған жоқсыңдар. Андай болушы мүмкін емес. Импотенсің бе? Біздің қошынауыз азамат жақсы жігіт. Кейінгені де аккуратный. Дайыма жылмайып салам береді. Так бір уақытта жұмысқа кетеді, так бір уақытта жұмыстан келеді. Жалғыз жашайды. Точно. Маньяк. Қызыңыздың аты Бегімай. Бегімай балдар үйінде өскен. Бегімайым сіз менен болады. Бегімай. Азамат. Тамеке бар ма? Иә. Сен паханды тасып балконский ғой. Матушкам тартқаным рас болып тұр. Сіз по жизни кім боласыз? Архитектор. Чертила тұрмайсың, ёбаба. Престиж VIP Grand Habibi Elegant Строй Групп. Елдер жаңадан құрады, а біздікі уже тұрады. Әмінен кеңесім жаққан жоқ бұл. Майы маға жақпай қалды ұқсайды. Спасибо, не надо это. Инна Спалона, я сейчас люблю. Башка, что слышишь, мы желание барба. Сын, как там лосу? Как там лосу? Таластан. Таластан болос. О, сен бойында оруған апам таштап. 17 жылдан келе пайда олдым. Кызыма отказ кылдым деген заявление жазыңыз. Терпиласың бы? Савчик, эми сенде дагы туберкулез болот.